Huriani Tuhata dihamu amanami dohot inanami alan yang masuk ma prosesi perhobas di Parminggota jongjong mahita saluhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Parhorasom ma dihita saluhukna, naro madohoti pesta parningotan, dihatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Selamat hari Natal ma dihita saluhukna. Selamat hari Natal. Edde hokkamu ma di Jehovah edde nai baru sada. Ainunga dipabahen ibana akka halongangan. Nunga ditupahi siamunai dohot tanganna nabadiai ibana. Marsurak maho alesando tanoon, mangolopon Jehovah, pangiar maswarang marolo-olo, jalamarende mahamu. Tadok mamauliate tu de mata na mangaramoti perdalanan ni Huriana. Jala di bagasan sadarion, tapatupa parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus nama buak kaluaon doho hanguluan dihita. Ala balga ni holongna tu saluhut na tinopana. Dilehod do anakna nasasadai. Asa unangadong namago nanggo sahalak pe siak kita. Alai asa taruli hanguluan nasaleleng ni lelengna. Alani di bagasan olop-olop dohot nas niroha taide homma debata. Bodul mahita saluhukna mulak ma parhalado tuinganan David.
marhite-hite goar ni de bata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni ton di parbadia. Natuma palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso. Dilehon tu hita sada anak. Papetua barana do sogot harajaun. Jalabahinon na goarna. Si partahi halongangan ulubalang ni debata ama. Saleleng ni leleng na. Raja ni hadameon. Edehon hamuma edenay baru di Jehovah. Edehon ma Jehovah. Alisandok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akas si pelebegu. Hamulion nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan. Aka nabi nahen nai. Marsoba mahamutu Jehovah. Marpahean na mardohoan. Aka hitir mahamu. Maradopon ibana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami nadi banua gicang. Marroha ama doho tuhami halak pardosa nadangolon. Alani i dilehon ho anakmu nasa sadai. Tuhan Yesus Kristus. Asa porsea jala dapotan hanguluan marhite sian ibana. Namangido mahami nuaing tuho. Suruh matodim na badiyai turohan nami. Asa manahan hami sahat ro di ujung na. Di bagasan haporseaon na sitong. Jala asa martua hami. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu na parjolo parningotan di hari hati tubuh ni Tuhan Yesus sadari on imana tersurat di Filipi 2 ayat 12b. Mardongan biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma hauluaon muna ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patik ni. Amen. Maredehita. Tatopoti madosata partangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama ni Tuhan nami Yesus Kristus.
Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopan nasa na adong. Paruhum na tigor. Na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite-hite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami na roai. Nang sian pakateon nami na soture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami ing. Alai na tarsosol bagi do hami nuaing ala ni ing. Asima roham di hami ali debata nami. Padenggan bahasa jala para si roha doho ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesama dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di parbadia turohan nami be. Asa tarbahen hami manguloi ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhanguluan na sora suda. Di parbagabagam di akka na porsea. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa. Songonodo pakaholongan ni debata di Portibion. Pola do anakna nasasai di Lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gicang. Amen. Maredehitan. Tangihon hamuma hata ni debata. Turpuk epistel di mingguta sadarion. Tarsurat di Psalmen 57. Mamukas yan ayat sada rodi ayat 12. Tajahama masikat sore. Jahoba do raja. Marolop-olop matanaon. Marnasiloha mapulo-pulo. Akka nalani. Api mardalan di jolona, mangaton aka alona humaliang. Disodani aka hilapna do Portibion, jadi lalu-lalu tanaon marhidasa. Malala do aka duluk, songopatis maradupon bohi ni Jahoba. Maradupon bohi ni Tuhan ni sandok tanoon. Dibaritahon aka langit do hati gorana, jelas de aka bangso marhida hamaliona. Iko tarurak sogot sude aka sisoba aji-ajian. Akan napapuji-puji dirina mida gana-ganaan. Iko marsoba tu ibana do sude aka debata sileban. Di bebesion doi, jadi Maria Surohama, marolok-olok ma aka bumi juga, alani panguhumno ali Jahoba. Ay hodo ali Jahoba nasut tumibul. Gumonggom sandok tanoon. Tumibul situtudo ho sian nasa debata sileban.
Saya tersabur do hati uron di partigor. Jalalas ni roha diakka na ucur marroha. Ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata. Jalan nopiopsa. Amin. Marede hita. Taha tidak ko mahaporsiat tay, songon nan he tidak ko nidongata saha porseon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudusan, nat mo palangit dohotan. Au porsea Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, iman na tinumbuhon ni si Maria, nagabe-gabean santon di porbadia, andorang sohabu. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhumon ni Silatus, na matitarpajal do ibana dihaw pinor silang, na tuwa tumanuatoru dung tanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akka nabadia, dohot yahasan di dosa, dohot yahatai namandok, mulak mangulur sokuk daging halak naung mate, dohot ihangoluan na sorasuda. Amin. Sunggul-sunggul di Minggu Pestata Sadarion, Rabu 25 Desember 2024. Naparjolo, pilihan khusus diakonia. Sadarion Rabu 25 Desember 2024. Ima parmingguan pesta parjolo. Jala papungu pilihan diakoni dohita di sude parmingguan. Lau tuha perluan diakoni huria HKBP Tangerang Kota partodingna a pilihan sada A sada B dohot 2 tapasahat andorang so jamita. B pilihan diakoni huria HKBP Tangerang Kota di bagasan amplop di pasahat di hudulan nabe dung sipul jamita. Paduahon parmingguan pesta Natal. Sadarion Rabu 25 Desember 2024. Ima parmingguan pesta Natal na parjolo. Jala di patupado marulaun na badia di sude parmingguan. Domutusi jadwal parmingguan ima. Pukul 7 wib parmingguan pesta Natal parjolo pagi bahasa Indonesia. Pukul 10 sada wib parmingguan pesta Natal parjolo siang bahasa Batak. Pukul 10.05 wib parmingguan pesta Natal parjolo sore bahasa Batak. Patoluhon
Parmingguan pesta Natal paduahon. Di hari Kamis 25 Desember 2024, pukul siawip, di Patupa Huriata do parmingguan pesta paduahon, parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus, sekaligus padidion na badia. Maka tidakon haporseaon, dohot patupa apresiasi, turuas na marumur 70 tahun tugijang. Jala pinangido matusude ruas, ina na mabalu, na tardaftar di wik, dohot ruas na marumur 70 tahun tugijang, asa madohoti ulauni. Kor na marede, ima punguan kor ina hana mauliate. Marede mahita sabukwede nomor 61 ayat sada dan seterusnya. Uhutma tapapungu peliata pelian sada A sada B dohot 2. Yesus itahu wa
Damai ni debata na sumurong siyan sa luhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan goar ni Tuhatta Jesus Kristus. Nama dohoti parmingguon di Arianon di pesta parningotan. Pesta parjolo, parningotan hatutubu ni Tuhatta Jesus Kristus. Na hudul nuaeng di tedda di bawah tedda parkiran, suaksongoni nang di koridor, di gedung sekolah minggu, dohot na di bagasan gereja, lantai sada dohot lantai dua. Selamat Natal marihita sa luhukna. Saya hingot dona jolo ti kidak danak di huta. Jarang doidok selamat Natal. Alai selamat hari pesta. Asa taingok jo selamat hari pesta marihita sa luhukna. Hurian itu hatta nahuha holongi di bagasan Kristus. Hata ni debata jamita di pesta parningotan hatutubu ni Tuhatta Yesus minggu ibadah paduahom masaunari di pesta Natal parjoloon ima na tersurat di Heber biddu sada ayat 5 rodi ayat 12 songonomma didok disi. Ai tu suru-suru dia mahea di dok anakku doho sadariod doho hutubuhon manang au do gabe amana jala ibana gabe anakku alai dina naeng togi honon na muse tu portibion ibana na parjolo tubui disi maridok ikon marsinggang tujolona sude aka suru-suruan ni debata. Didok don yang taringo tu aka suru-suruani. Ibana mabahen alogo suru-suruan na. Api namar jibur-jibur do parhaladona. Alai taringo tu anaki didok. Rodi saleleng-leleng na do habang sami ale debata. Tukot hati gona do tukot harajau mi. Diha holongi hodo hati goran. Jala dihagigi hokodo hajahaton. Alani ido di miakkon debatami miak halalas niro hatuho. Ale debata sumurung asa tu akka dongami. Dungi ho ale Tuhan paujakkon tanoon dimulanai. Jala jadi-jadian ni tangammu do parlangitani. Mago do akkai muse alai toktong do mian anggoho. Lau buruk doi saluhutna songon ulos. Songon sappe-sappe balunom mui sude. Gabe mubama. Alai anggoho laos tong doho. Dang macohot akka taumi. Ido sahatna. Di pasahat panurat Heberdo suraton tu halak Kristen namar haroroan sian halak Jahudi. Lau pati kocon pangatusion ni nasida taringo tu Yesus Kristus dohot tu suru-suruan. Ala adong nasala pangatusion siat tonga-tonga ni halak Jahudi. Madok tumibbo do suru-suruan sian Kristus Yesus natubui. Sumangap do suru-suruan
sian Yesus Kristusi. Ubadia ado suru-suruan sian Yesusi. Ala pangatusion ni deba halak Yahudi nang gabe Kristeni, ala Yesusi nung gabe jolma. Sementara suru-suruan hot de suru-suruan. Hape jolma perdosa do saluhutna. Dang di boto ia Kristusi rotu portibion tumadikon inganan hasangaponna gabe marumang jol maibana saur tu portibion alai tutudo ibana jolma alai dang adong dosa ai tubu ibana tu portibion dang alani parbue ni parsaripeon. Tapi dia lahir menjelma ke rahim Ibu Maria oleh Roh Kudus. Maria nasotumada bawa, nasohya jonok tuibana bawa, mengandung dan melahirkan. Asanabadia do natubui. Itu bukan hasil pernikahan perkawinan biologis. Alai imahwaso cara ni debata ro ibana saur tu portibion marumak kojolma asa dihilala ibana jalata hop tu ibana sitaonon dohot aka dampak akibat dari dosa yang dilakukan oleh manusia gabe ape tu ibana asa Jesusi ibana do di bagasan debata na manoppa. Jesusi dang natinoppa. Alai sada doi dohot debata na manoppa langit dohot tano ibana do nagabe ro matrumang jolma tu portibio. Di papatar debatado dirina marhite anakna Yesus Kristus. Jala di pabotoho doha surungan ni anaki sian akka suru-suruan. Tung torangdo di pasahat panurat surat Heber ia natumibro Yesus sian akka suru-suruan. Pangatusion ni halak Yahudi sian padan narobi namadok usangap suru-suruan siat jolma. Alani gabe jolma Tuhan Yesus manang gabe marumak ko jolma Yesus gabe didok nasidama Yesusi dang adong ubana tu jolma na mardosa. Takasma diodolhon panurat Heberon ya Yesus anak ni debata dau tumibbo jala sumurung sian suru-suruan na di Banua Gicange. Jala marsobba tu ibana tu Kristus naung tubuido sadok nasa natinoppa termasuk dohot suru-suruan. Jala mamuji pasangapon ibana do akka suru-suruani. Ido nata ida di Lukas 2 ayat 8 sahatu ayat 12 nama dok suru-suruani ima nama boan barita sian surgo hobbartu parsuruon ni debata nama redde mamuji pasangap debata rap dohot aka permahan nadi ladang Efrata di Betlehem. Tutusi tutudo Yesus anak ni debata. Jala debata sadiri do madok tu Yesus. Anakku doho sadariod doho hutubuhon. Takas doi didok debata marhite todina sian Banua Gijang ditikina tardidi ibana di Sungai Jordan. Pabua Kristusi anak ni debata
jala saluhut natinoppa, saluhut jolma, termasuk dohot suru-suruan ikom marsobba, mangului ibana. Sada kepastian doi pabua Yesus ima anak ni debata. Dang didok debata songoni tu suru-suruan madok anakku doho. Daholan tu Yesus didok debata. Jala ikom marsinggang tu jolona sude aka suru-suruan ni debata. Jala ditoruni huaso ni Tuhan Yesus do suru-suruan ni. Hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan goan itu hatta Yesus Kristus. Natinoppani debatado suru-suruan. Dos dei dohot hita natinoppani debata doho akana asing na di portibion. Semua adalah ciptaan Tuhan. Alai anggo Yesus ibana doi narotu portibion. Panopai doi menjelma menjadi manusia. Guarna pe suru-suruan. Molo di hata na asing, di hata Ibrani di dok, angeleos, angeloi, manang mal akim. Lapatan na itu adalah utusan, suruhan. Ahana ni dok tinonahon ni debata, ido hata hononna, ido ula hononna. Jala adong do kemiripan ni nang tuak kaparhalado. Nang akka parjamita. Sude nasa parhalado adalah hamba Tuhan. Suruan ni debata. Ula-ula ni debata. Hak prerogatif ni debatado mamakke parhalado laho mangulahon lomo ni rohana. Mangulahot tonana manang pasahaton hata ni debata. Asa ido nang dipoda parjamitao. Debatado si pabuaon si jamitahonon. Dang pikiran manang rohani si parjamita. Dang pikiran manang hagio ni portibi. Dang si palengen-lengen si patabo-tabo si pareon. Alay maralo manang dang hobar tu hata ni debata. Ikon hata ni debatado si pasahaton songon suruan akka parhalado. Dang diorui, dang ditabai hata ni debata. Alay laho patorakon asa nal-nal pakantusion tu na begesa adong ma dibahen akka referensi manang hatorangan asa ubuksiat tu rohana ahado ni dok ni debata. Alani si jamot tonotod do akamanginang pasahatok kata ni debata dang gumodang uram-uram sian dekkena. Tarsongon na mangarsik doi, mangarsik dekke. Unang gumodang uramna siya dekkena. Songonido nang hata ni debata. Na pinatolhas ni suruan na pinatolhas ni akka parhaladona, akka panurirang, polit di hatahon hata ni debata. Ay ulaw ni utusan, manang suruhan, manang suru-suruan, aha na tinonahon, ni hatahon, ulahonon na, ido pasahaton na. Tutu gabe adong do pangatusion ala sonok suru-suruan tu debata, hirana ubadia, tumibul, manang tumibul suru-suruan siya jolma. Ala somalna ulaon na mangulahon na denggan parsuruon ni debata. Molo di Heber 5 ayat 14 di dok, akka parhubas ni debatado suru-suruan. Mangurupi akka na porsea di Yesus Kristus. Asa lam takas pangatusion na. Hurian itu hatta nahuhaholongi di bagasan Kristus. Dang sitean harajau ni debata suru-suruan. Parhobas di harajau ni debatado. Makobasi akka na porsea di debata di bagasan Yesus Kristus. Alay anggohita jolma na porsea di Yesus Kristus ido sitean harajau ni debata.
Ima na mangulu di bagasan hati goran dohot na makaholongi hati goran. Ai ido harajaon ni debata na pinasahat na tu Tuhan Yesus na maniup tukot hati gorani dohot na makaholongi hati gorani. Salpudo sude jadi-jadian ni debata. Salpudo saluhut na tinoppa ni debata. Alai anggo harajaon ni debata di bagasan Yesus Kristus hot doi rodi salilingna. Dak salpu. Molope di parningotan Jumat Agung mate Yesus Kristus bukan berarti Yesus mate alai hamatean ni jolma na ala ni dosai ido di pataridahon Yesus marhite hama mate ni Yesus nunga di hokkop ditobus dosa ni saluhut jolma. Aturan jolma hiaddo mate ala ni dosa alai disikati oleh Kristus. Jala di pataridahon ibana do ganup akana porsea di Yesus Kristus monang marhite haheheon. Dada hadebataon manang Yesus Kristus debata namanoppa langit tano doho nasa isinai namate. Alai sorop ni jolma, sorop ni dosa na ni ulahon ni jolmaido naung ditaluhon marhite hamateanna. Aturanna hamatiatta doi di porsan ibana. Amanginang hita na pungudison doho na di luar ni gereja na madohoti pesta Natalon. Ahama na naing dohono ni turpukotu hita di Natal parjoloon. Na parjolo, barita hatutubu ni Tuhan Yesus, takasdo di patuduhon, na tumibbo, na usangap, Yesus sian suru-suruan. Disuruh debatado, suru-suruan, pabuahon barita nauli, taringot tu hatutubu ni Yesus Kristus, anak ni debata, si paluai. Jala ulau ni suru-suruan, ima majou, naung majalo barita nauli asa marsobba tu Yesus anak ni debata natubui. Jadi ido ulau ni suru-suruan ni. Disuruh debata pabuahon barita nauli tu akaparmahan si Joseph si Maria dungi borhat nasida muse suru-suruan dohot akaparmahani mamaritahon barita nauli hatutubu ni Yesusi tu akka masyarakat tu warga tu akka natorop di huta Betlehem ala seorang Kristus di barani pinahan dak sude marnida ala yasa sude taruli haluau nabinuan ni Yesusi doho ma akka suruan na majalo barita nauli sian suru-suruan ni debatai mamaritahon barita naulii. Asa saluhut nasa naubegisa nauboto Kristus nung ngatubu jala makaporsiay dapotan uli dapotan haluaon. Napaduahon hatutubu ni Yesus pabuahon dalan ni debatadoi lau manugihon portibiotu ibana naparjolo tubui. Hatutubu ni Yesus gabe hamuliao ni debata ama dohot pasahatto dame di tanoon dia kajolma halomuani ido Lukas 2 ayat 14 ayat perpudi di jamitat tanah budari di malam Natal hasangapom mari debatana di gijang dame mari tanoon dia kajolma halomuani rap johita madok hasangapom ido na pinabuani suru-suruan taringot tu hatutubu ni Yesus na mabuan dame di portibion sangap di debata na di Banua Gijang asa marsinggang tujolona sadok na tinopay suru-suruan parrohasia purba
parmahan si Maria si Joseph dohot si tidangi na porsea di hatu tubuh ni Yesus Kristus ikom marsob batu ibana. Na patuluhon hatu tubuh ni si palua ima pabotohon harajaon saliling-liling na do harajaon ni debata di bagasan Kristus. Dang terbatas harajaon na alai rodi saliling na di bagasan na ima makaholongi hati goran makagigihon nasa hajahaton. Dang marobas alay manotong do harajaon ni debata. Dungi na mangihut hatutubu ni si palua anak ni debata manogihon akan na porsea tu hangoluan na manoktong. Hita saluhut na pungu dison na dohot mak kamauliatehon mamuji debata di pesta Natalon ditogihon hita asa dohot taruli di hanguluan saliling-lilingna. Tukot hati goran do harajaon na di bagasan na ima makaholongi hati goran makagigihon nasa hajahaton. Anggo akan na tinopanay langit dohot tano dohot nasa isina salpu do isaluhutna. Dang manoktongi. Dagik tope martikibedo salpu doon. Na manoktong ima ngolutta naung tinobus ni debata. Todita naung nihokkop ni debata. Gabe taruli di hanguluan na manoktong na binuan na marhite hatu tubuna jala taruli haluaon dohok ngolu na manoktong diganub akan na porsea di ibana. Nakninga didok ho ale Tuhan paujak ko tanoon dimulanay jala jari-jadian ni tangamu do parlangitani mago do akai muse alai toktong do mian anggoho lau buruk do isaluhutna songon ulos songon sappe-sappe balunom mui sude gabe muwama alai anggoho laos tong doho dang masohot akataomi. Asa ganuk napang makanguluhon na majalo Kristus na uktubui na mangulahon lomo ni rohana taruli di pasu-pasu lumobi di ngolu na manoktong. Naparpudi amanginang natal parjoloon manungguli hita asa parsidohot hita manobba Yesus anak ni debata. Unang adong siatong atong atta sapalanong rohi tatuson na sodohot marsobba tu Kristus na uktubui. Dangadong napatut si sobbaon anggo siyan na tinopana ay nasalpu do saluhut nay. Manangaha na adong dingolum di partikyanon dangi si sobbaon dangi si haposan alay Kristus na uktubuido si sobbaon, si ihutonoton. Hola Jesus anak ni debata, ido na hot rodi sa leleng ni leleng na. Atong tasobba maibana. Tasobba maibana. Tasobba maibana rajata. Amen. Matangiang mahita. Maulete hatam naung hujalo hami di bagasan pesta parningotan hatu tubum sadarion Tuhan. Taruli hami di hatam, di paingot to hami. Hodo debata na hutadda hami di bagasan Yesus Kristus naung sinurum rotu portibion. Nunga sorang jala saur dohot hami. Ibana do si pujion. Si uluan, si sobbaon. Danga dong si sobbaon, si pujion, dukon ni ibana di portibion. Ay ibana do na hot rodi sa leleng-leleng na. Ibana do parholong na tigor, na makaholongi keadilan, makokop nasa
pardosa naro manopoti dosana, na porsea di ho jala mangulahon lomo ni roham, ido nataruli di ngolu, di pasu-pasu naung pinaradem, lumobi ma taruli di hangoluan sogut. Alani Tuhan patugu rohanami makaposiho, paholang diri nami unang marhaposan tugogo tuhuaso, tu akka na tinopam na adong di portibiok kami. Hodo na manoppa, di bagasan Yesus Kristus, hodo si ihutonon nami. Sai pasu-pasu ma parsauran nami, di bagasan las niroha, hami najinoum akkana porsea, marsaulihon hatam, makalatson parningotan hatutubum, di pesta parjoloon. Asataruli hami, diakka tua naung pinaradem, sai patogu pahot haporseon nami, unang umuluak kami, tuakka hagiot ni portibion. Ale Tuhan, pasu-pasu maparsauran namion, nang diudut ni ulaon na badia depian non, toktong ma rapoko hami, parbadiai roha pikiran nami, asa talup hami madohoti, taruli di hasesaan ni dosa marhite ulaon na badiai. Ale Tuhan, di bagasan sadarion, huriam, siat tonga-tonga ni ruas ni huriam, di uik 15, marhabot ni roha, ala jumolo borhat, siat tonga-tonga ni keluarga, amang mangahap lehon letare si hobbing, ni habaluhon ni inang boru manulang sian wik 15. Di pesta las ni rohaon, di tonga-tonga ni keluarga nasida marhabot ni roha. Tuhan, sodang nasyak koima manorangi roha pikiran nasida. Asa unang say mangadungi nasida songot halak naliban. Alay di jalo masodang muna gabi gugo ni nasida, gabi apul-apul, marguguihon nasida di sitaw noni. Sudi akka keluarga si solhot, najonok tuibana nak kami saluhut, apuli mahami marhite todimi. Ale Tuhan, say pargugui inang namabalui. Asa sahat tuho saluhut akka parsoryon na arsakna roha na magupu ala parbaluoni. Homa na mangurupi Tuhan, paingot marhite todim. Say jagay unang marmara, unang lilu ibana ala duk-duk ni sitaw noni. Ale Tuhan, di bagasan sadarion sahat tuho madaging dohot tod dinami, saluhut daging roha nasa na adong dihami, ramoti nang saluhut keluarga, nasubui rap dohot hami noaeng, marsaur dohot to, manang di diabepe nasida maringan, rapok kami jagay hami, padawa kamara nang akka parsahiton. Tuhan urasi hami siyan nasa dosa nami. Asa talup hami hasahatan, habaoran niyak kapasu-pasum. Nuaeng nang sugut. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami. Amin. Tapuji madebata marhite na papungu pelean tu ulaon diakoni sosial HKBP Tangerang Kota di bagasan amplop alai tu inganan naung di paradi man non tapasaha dakpola tujulu hitaro rodoan non na marhubas
pasahaton inganan amplop tayan non. Uhut mared de mahita.
Noaing masuk mahita tu acara marulaw na badia. Adorang so marulaw na badia hita. Upatorak kami majolo parjolo. Natalup dohot marulaw na badia. Ima naung makatidak kon haporsyaon na. Nasobui dohot marulaw na badia. Ima naso makatidak kon haporsyaon na dope. Doho na hona ruhut parmahanion pamitsangon manang hona RPP manang nadibalian ni huria dope na mangihut na parjolo ro annon maddohoti ulaw na badiaon imasian dongata na di parkiran dungi mangihu mamuse siang koridor gedung sekolah minggu dungi diuduti mamuse siang ruas ni huriata na di pudi luar gereja dungi na mangihut siang lantai 2 IP asa siang lantai sada na di bagasan gereja songonima parjojor ni naro tujulu na mangihut torop ni na ro marbaris di joloon di sabula siamun namion waluhalak ma waluhalak songoninang di sabulaon waluhalak duksayan non majalo roti pitornak ko mamusian no tugijang laho majalo anggur na mangihut saya dong dope siya tonga-tongata na lupa dang diingot duksay hitam marulaw na badia laumulak kita pasahatot tamapelean na hohom naong di parade inganan na disan dungi siloki na tatiop taparade do inganan na disi tusima tabahenan non. Songoni matording ni ulaw na badia di mingguta sadarion. Taparade maroha doho pikirata marede mahita.
Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna marhite-hite Kristus Jesus. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Amanami na di banuagidjang. Asi roham topot mahami na pungu dison. Adorang hupangak kami anon parpadanan na badiyai, lehom ma toddi parbadia tuganuk hami. Asa ditubuhon hapor seaon na mangulu di hami. Asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargugoy mahami macuadaho diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor seaon na mangului. Saitaiti rohanami asa lammalunguk kami tu banuagidjang. Asa say masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akka naung pinarhamaol ni debata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyai. Di baheni tatibang majumolo. Manang natau hita marulaon na badia, asa unang hona uhum manangise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyai. Alay akka na dohot marulaon na badia, unang bedioloi sibolis, unang bedidakdati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siyani, tunggo tapok kamuma hosom, dohot lateni roha. Alay paingot tamuma, paingot-ingot hamuma, Tuhan Yesus Kristus, naung mate jala naung mulak mangulu humokop hamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan na badiyai. Di baheni tatak kasi majolo rohat tabe. Jala alu si hamu ma suku-sukunon. Jong-jong mahamu saluhukna. Di parhatutu rohamdo halak pardosa ho sian hatutubum. Dohot ala ni pangalausim di patik ni debata. Molo di parhatutu roham dokma olo. Namarsak doroham ala dosami. Jala di pangidoroham naing malua honuaing siad dosam. Molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu roham do. Naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangulu humokkopo. Mamorsan jala manesa dosam. Molosongoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha. Dohot hosom ni roha. Akup ni i. Olo doho mardenggat dohot halak. Na mangarsahiho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sudi dosam. Molo songoni roham dokma olo. Atong tapa uduk be marohata. Jala topoti masude dosata. Ihutok kamuma tangyangon di bagasan rohamunabe. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot-jot hulau si hami patikmu. Tama dohona uhum muhami nuaing dohot sogot. Molo balot conom mutuhami hobbartu pabahenan nami i. Alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehommu humokop pami. Ala ni i ubahen na hum hami mangido tuho.
Asi maroham dihami. Sai jalo mahami. Sai sesa masude dosa nami. Jalalehon tod di parbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohok mangulahon na hobbar tulomo ni roham. Saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akan na manopoti dosa muna. Jalan na mauas di asin ni rohani debata. Say sahak matuhamu na hinaporsea muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak, dohot todi parbadia. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia ma goarmu. Sai Roma harajaumu. Sai saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horo na puna harajaon dohot hagogoon. Rodi hasangapon sa leleng nileleng na. Amen. Hudul maham. Mared de mahita. Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosagu-sagu borngin nai uju tarje heibana didokma mauliate. Dungi di ponggoli mai di parlehom matu akka sisianna huhut maridok. Jalo hamuma jala pangamma dagiku doi nanilehon tu hamatean humokop hamu. Bahek kamu masongoni bahen parningota muna diau. Jadi dungsun nasi damangan dibuat ma panginumani. Didok ma mauliate, dungi didok matu nasida. Jalo hamuma, sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu. Nani usehon humokop hamu bahen hasesaan di dosa. Sai bahek kamu masongoni bahen parningota muna diau. Atong romahamu nungaradebe sasude. Ida jala dai hamuma denggabasani debata.
Jongjong mahita saluhukna. Martangi yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jalan asarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jala unang tung halupaho dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dileho tuho denggab basa dohot asiniroha. Para siroha jala pardenggab basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita na hobbar tudo satta. Jala dang dibalotco tuhita na hobbar tuha jahatotta. Songon asini rohani ama-ama tu akka anakon nado, asini rohani Tuhan debata di akka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduhod debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus. Humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna, dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku, dohok rohaku, dohok nasa pabahenakku do Tuhan debata, olak nion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Tuhan debata, debata na toktong. Naso marmula, naso marpasohotan. Pupuji hami maho, ala saut sude tahim, naung sinakamu adorang so marujahat dope hasianganon. Dang tarabat siboli sakakmu, dang sudat tahim nabadiai dibahed dosa nami, ala holong niroham nabalga naso hadoduani. Dibaheni mauliate marohanami tuho, ala naung saut sakakmu, ima parsurum di anakmu, gabe si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami siad dosa hamatean, dohot sian uhum, jala masohot hami mangulahot dosa. Ope say asi maroham di hami, togihom mahami tu anakmu, say mahem mahami gabe siluam tu ibana, asa upani halojon na hami, ala natinaon na berniti, dohot hangaluton humokop hami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana, say sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaommu dohot haroro ni anakmu gabe jolma, laho panguluhok kami pardosa. Say sungguli ma akka parhalado di huriam. Mamaritahon barita na uli, tu saluhut halak, naung patar hasangapommu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Say lehom ma pitu naukap tu halak naso tumadaho, dohot tu parugamo na asing, asaro na sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajai masaluhut panggonggomi dohot akasuruanna. Asa diboto na sida, naung dilehoko raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi sa leleng nileleng na. Say lehong gogo tu akka na dibagasan pangujunan, apuli akka na marsak jala palua akka na targugot. Say tatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak, ala ni guarmu. Say dongani jala pasu-pasu hami sude, akka namagudang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin tatangyakom ma peliata.
Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutos. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhaseak kami pelianon. Pati bulhok karajawmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say saut maharajaumu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaor homadamena tu todim. Sambil mangedehon dohok musik, wish you Merry Christmas. Masih jalangan mahita, olak ninabui tardungduk kita di jolo, tupudi habirang dohok siamun.